Асабрадақәа, антисептикқәа, аҭӡаҿы иҿыцбараху амаҭәарқәа реихшанҵа. Ари зегьы акоронавирус ԥшькы иахҟьаз аԥҟарақәа роуп. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы факультет цыԥхьаӡа ишьақәыргылан аграфик. Уи инақәыршәаны, аҵара зҵо зегьы аамҭак азы ауниверситет ахь еицымнеиуа, ауаа рацәа меизо алекциақәа еихшоуп. Астудентцәа рзы адырра ҿыцқәа рырҳареи аихьӡара бзиақәа раарԥшреи, анаҩсгьы ҳаамҭаз ихадоуп аҿкы чымазара аламырҵәаразы аԥҟарақәа рықәныҟәара. Ҳара ҩымз раҟара еиҳангьы ауниверситет ахь ҳныҟәаӡомызт. Ари абызшәа зҵоу рзыҳәа даараӡа иуадаҩуп, избан акәзар, абызшәа есымша ак ҟауҵалароуп иухамышҭырц азыҳәа. Убри аҟнытә аҩны ҳтәаны аҵара ҳҵон, ишҳалшоз ала. Мчыбжьык ауниверситет ахь хынтәоуп ҳанаауа, ԥшь-лекциак ҳамоуп, аҩаша, ахашеи аԥшьашеи ҳныҟәоит. Сҭаацәараҿы иҟоуп ауаа, ргәабзиара ус ибзиаӡам, насгьы дара рзыҳәан сара сацәшәоит, убри аҟнытә сара анормақәа зегь ныҟәызгоит. Сара сычмазаҩхар ус сацәшәаӡом, аха сҭаацәара азыҳәан сацәшәоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ирласны ауааԥсыра рыҩныҵҟа аларҵәара зауа ачымазара аҽацәыхьчаразы астудентцәа асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит. Асанитар нормақәа зегьы ҳақәныҟәоит, антисептик, маска, зегьы ишаҭаху. Избанзар, абри ачымазара еиҳа иаҽмырҭбаарц азыҳәаноуп. Уажәы аӡәы дычмазаҩхар, нас ҳадыркуеит. Уи азыҳәан зегьы ҳақәныҟәалароуп. Ауниверситет аҿы асабшагьы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит, алекциа акәзар, уи сааҭк ауп иахьцо, иҟоуп онлаинла аҵара зҵо агәыԥқәагьы. Аҭоурых, ажурналистика, аекономика, апедагогикатә хырхарҭақәа рыла аҵара зҵо, онлайн арежим ала аҵара зҵо. Иҟоуп иара убас агәыԥқәа рҵара ахьымҩаԥысуа абазатә кафедрақәа ауниверситет иахьамоу, убырҭ аусҳәарҭақәа рҿы иаҳҳәап, ЕИПИТ аҿы акафедра ыҟоуп, уа аҵара рҵоит агәыԥқәа, иара убас аекологиа аинститут аҿы, насгьы агуманитартә наукаҭҵааратә институт аҿгьы акафедра иҟоу, убра алекциақәа мҩаԥысуеит астудентцәа рзыҳәан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорат ахылаԥшра ҷыда арҭоит ковид-19 аҵараиурҭаҿы аларҵәара алмыршаразы. Иазгәасҭарц сҭахуп, ПРООН ҳәа иҟоу организациа ауниверситет ахьӡала ишаарышьҭыз 450 маска, знык, ҩынтә, хынтә ахархәара ззуша. Иара убас аҵараиурҭаҿы иҟоуп агәыԥқәа ахыԥхьакрахь ицаны иҟоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.